Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Félrevezet mindenkit. És mi a neve? Hidegvérben gyilkol. És mi a neve? Egy szegény legényről van szó itt. A szerencse elkerüli sokáig. Belemegy, belebújik, belebaktat. Valami bűzlik Dániában, nagyon rothadt. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Kell, kell ki a pénz. Raskolnikov yeffeɣ-d seg uxxam n Alyona. Iḍall-d ukessar. Iwala sin irgazen ad ttqeṣṣiren. Tallit akka, yesla-yas i yiwen ad d-ittali skali. Raskolnikov yuɣal s axxam n Alyona, yeskuṛ tawwurt. Mi d-yewweḍ urgaz-nni, yesṭebṭeb. Что это? Будто бы шевелились. Irennu imi ulac wi s-d-yeldin tawwurt. Izɛef. Yenna-yas: "Alyona! Lizaveta! Ldimt-iyi-d tawwurt! Waqila ulac-iten deg uxxam." Yerǧa almi yuyes, iruḥ. Raskolnikov yeldi-d tawwurt. Iṣubb ukessar, umbeɛd yufa yiwen waxxam ur nettwazdeɣ ara, ifer iman-is dinna. Yesla tlata irgazen ulin skali. Эх, не надо было вам уходить, Кох. Да, вас, чёрт, не дождёшься. Sin ɣur-s, iṣubb ukessar, yeffeɣ-d ar berra. Iruḥ s axxam-is. Yerra taqabact-nni s amkan-is. Yeffer ṣṣdaq-nni deg yiwen uxmuj di texxamt-is. Как я мог здесь всё оставить? Yeẓẓel ɣef umeṭreḥ. Что ж ты молчишь? Ṭul n yiḍ ur yeqqin wallen-is.